dyma ni felly wedi cyrraedd eich hafbwynt cystadlu'r Biff Ifanc yma yn y Ffaeria, y Prif Bencampwriaeth, yr heffer ifanc yn erbyn yr eidon ifanc. A drychwch pwy sydd gyda fi'n gwmni, Caryl Hywels a'i dyweddi, dy partner Dafydd Lewis Pentwyn. Croeso ato ni, Dafydd. Diolch ti, Iwan. Braf iawn cael ti yma gyda ni i wylio'r Bencampwriaeth. Ti'n edrych blaen at hon, wedi bod yn gwylio'r ochrau fan hyn? Odi, mae'n sioe fa, gweud i wir, bore yma fe, dosbarthu da iawn, gweud i wir, sawl i daw, dim ymlaen fe, di lawr i 2 nawr fe, so gweud i weld pwy ffordd eithi. Mae'r beirniad wedi gwneud gwaith da hefyd yn dyfa, Caryl. Jonathan Lyons. Do, mae wedi gwneud jobyn arbennig o dda, a wedi mynd trwyddo nhw'n gloi iawn fyd. Mae wedi bod yn slic eithriadol war y teg, a i weld fel se wedi mwynhau'r gwaith Dafydd yn dwe? O, di dywod fe Johnny'n gwybod beth yn neud fe, dwi'n hen law, dywod fe'n gwybod beth yw dangos y dam a fe, ac mae'n prynu lloi fe, dam ag i lloi hunan, so mae'n gwybod beth yn neud. Mae fe'n ŵr profiadol iawn. Dim ond 20 o wartheg, o'n i'n gweud wrth Caryl yn gynharach, dim ond 20 o wartheg signo sy'n dage, ond fel ydys ti, mae'n prynu lloi ag ati hefyd, mae fe'n deall y gwaith, mae fe'n gwybod sio ti droi stoc allan. Byddai'r 20 na'n sawn uchel iawn fy'n i'n meddwl fe, chod dyma beth a fe'n codi fore, chod dyma lloi mae eisiau magu fe, lloi mae eisiau brynu a dangos o fe, so mae'n gwybod iawn beth mae eisiau. A mae'n frwydr fan hyn nawr rhwng yr Alban a Lloegr. Lloegr yn erbyn Cymru fydd hi hyn o boes yn y pêl drod, bydd honna'n frwydr a hanner. Ond fan hyn nawr, James May o Lloegr yn erbyn y teulu Dunlop o'r Alban, dyna Caryl. Ie, dyna ni, yr ddau mynd yn ben i'n gilydd nawr. Dau yn ei fel da iawn, heffer da iawn, a eidon da iawn o'r teulu Dunlops. Ie, James May sydd wrth ben yr eidon yr heffer ddi mae'n ddrwg gen i, ac wedyn wrth ben yr eidon coch. Mae Penny, o ti'n gweud wrthai Dafydd yn gynharach yn dy fe? Ie. Foi creadur, debyg iawn fe, foi'n smart iawn, foi'n llydan i gweud y gwir. Mae'n doi baby, eitha forward, chod fe, ma'n mawr doi, chod fe, prif llydan, chod fe, chi'n gallu gael nhw bach o ifanc y llais eis, ond mae'n mynd am doi fi gen i sy'n handlon go fa fe, mae topiau dan nhw, a maen nhw'n llydan trwyfo, a mae'r foi'n debyg iawn i gweud i gwir. Maen nhw yn debyg eithriadol, ydyn nhw, maen nhw'n gyson iawn. O bydde heffer James May wedi dod allan o'r dosbarth trwmia y heffrod heddi. Yn draddodiadol, mae'r heffrod wedi bod yn dod i'r brig yn y Bencampwriaethau yma dros y blynyddoedd. Ydy, maen nhw wedi. A'r heffer sy'n mynd i wneud i fan hyn, heffer James May, pwy o wir, beth i chi'n meddwl, Dafydd? Wel, ie, i gweud i gwir, mae'r safon yr heffrod diefol o fod mwy cryf trwyfo fe, ond hefyd dwi'n credu bod y bystach yn cryf iawn o adran y bystachau. Dim bwy mae bod yn ennill, ond mae'n agosach nag arfer wedi mewn rhwng y bystach a'r heffrod, so pwy o wir, pwy ffordd mae'n mynd i fynd. Ac newn ni dyweddi adeiliad i glywed sylwade'r beirniad Johnny Lyons. An extremely high standard. There's calves which have stood 4th and 5th, which are exceptional. But to have this sort of quality put in front of me is an absolute pleasure to judge. Some of the cattle here have been turned out to absolute perfection. The two that we've got here now, a heifer and a steer, are absolutely top of the tree. You wouldn't find a better heifer or a steer in a lot of calf shows across the country. So without further ado, I'll give my heifer the champion a tap forward and see how we go. Thank you. A dyna ni, Johnny Lyons wedi gweud yn ei feirniadau fel petai mae heffer oedd yn mynd i fynd â ni. Ie, dyna hi, fe wydo fe. Oedd ei gadael y gaff mas o'n gwydyn. Do, fi'n credu do. Ie, na'n aml iawn fel ni'n gweld yr heffrod sy'n ennill, a da iawn. O, war y teg, mae'n heffer eithriadol o dda. Ac yr heffer oedd yn ail nawr i hon, fydd yn dod mewn i weld pwy eitha'r gil wobr, ond yr eidon falle fe. Yw, falle tawa. Ond mae hon, wrth gwrs, Phoenix. Wedi ennill tipyn. David yn ddiweddar. Wedi ennill tipyn i gweud y gwir fe, wedi prynu fi nôl yn y hydre. Mae'r teulu bets wedi wneud o'r Alban, a maen nhw'n gallu troi da allan fe, a mae hon wedi cael tipyn o llwyddiant i gweud y gwir. A o fi'n is Bencampwr, tua mis yn ôl, yn Agri Expo, yn cael ail, a wel, gallu'n dweud yn Is Bangor hefyd eto. A'r Alban yn erbyn yr Alban yn Caryl ar gyfer y gil wobr. Ar ddwy yn nhw'n erbyn i glyd, ddwy ar ddangosfwr den. Felly pwy sy'n mynd â hi nawr? Yr heffer o'r Alban yn erbyn yr eidon o'r Alban. Top boy neu Phoenix eith ar gil wobr. A mae'n bwysig nodi bod mynd ar gil wobr
yn hynod o bwysig fan hyn hefyd. Ydy mae yn. Mae hynny llawn mor bwysig. Mae e jyst eisiau atgoffa ei hunan o ble mae'r cig a nôl mae fe'n mynd. Un edrychiad arall. Lawr at top boi at yr eidon coch. Le mae'n mynd, Dafydd? Dwi'n gwybod, falle bod y bystach bach yn lletach, ond fy'n ni'n bod bach yn siow yn yr heffer fy'n ni'n meddwl, fe. Mae'n llawnach trwyfo, fe. Yr heffer fy'n ni'n dybio i weid, fe, ond dwi'n un sydd ar llawer nhw. Ti'n iawn? Phoenix a da hi. A fe diolch i stwffyd. Ydy mae yn. A Dafydd, wyt tithe wedi cael gymaint o lwyddiant yma yn y ffair dros y blynyddoedd, yn enwedig ynghylchoedd y defed, y cargas o gen ti ma Lenny. Mae rhywbeth go arbennig am ddod i'r ffair i chi fel teulu yn does? Oes, mae rhyw deimlad o fe bydd chi'n dod i gystadlu yma, a gallwch chi cael un man arall o fe, mae rhywbeth ti eisiau gwneud bob blwyddyn fel o fe, dod â rhywbeth yn teimlo special iawn o fe. Ac amaethyddiaeth, Siowan ar ddangos, mae hwnna'n gariad mae'r ddau o'n chi'n rannu. O den i ddau yn dwlu arno fe. A fel na gwrddoch chi, mae siŵr yn y cylchoedd ar ddangos yma? Falle, fel ni'n fwy... Na, arbennig iawn. Diolch i chi'ch dau am eich cwmni. A Dafydd, fi'n gobeithio gael y gwmni ni nes ymlaen ar gyfer yr arwerthiant yr ocsiwn os wyt ti fodlon yn ôl. Weled ysmlaen i fan. Cadwad y law yn dy boced. Am y tro, diolch. Diolch.